Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй уыд оперативон штабы ӕмбырд. Ныхас цыд бӕстӕйы президент 2002 дыккӕгӕм азы 19 октябры цы указ бафыста, уый фӕлгӕты ӕххӕстгӕнинаг мадзӕлттыл. Сӕрмагонд ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг республикӕйы ӕдасдзинады фарстатыл. Ӕмбырды архайдтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ ӕдасдзинады федералон службӕйы, мидхъуыддӕгты министрады, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады реалон органты, стӕй республикӕйы ӕххӕстгӕнӕг ӕмӕ закъонӕвӕрӕг органты разамонджытӕм. Сергей Меняйло фӕсидт, цӕмӕй барадхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ хъуыддагыл иумӕйагӕй кусой. Хъӕуы адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕттӕм. Районты сӕргълӕуджытӕн бабар кодта бӕрӕгбӕтты нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Улӕфӕн бонты та цӕрӕнуатон-коммуналон куыстуӕттӕ къордтӕ радхӕссӕвӕй-бонӕй. Республикӕйы цӕрджытӕ сӕ улӕфӕн бонтӕ хъуамӕ арвитой сабыр ӕмӕ ӕдасӕй, фӕнысан кодта Сергей Меняйло.